Merhaba arkadaşlar. Hazır biz mına yerde Bursa aparatın tur agentstva soğan geldik. Negizi İzmir'de Uludakka aparatın kampanyalar köp negizi, bırak en birinci men osılardı körgem internette, sol mağan jaqın bolıp tur da, akademiyaga da jaqın eken ofisleri. Sonmen hazır sölesuge keldim. Burat Travel agentstvasının kasınan kiresiz. Bizimki günü birlik olacak. Yani 12.30'da çıkacaksın. 250 lira. Kayak takım ve kahvaltı da şu anki ücret. Bizim Kazakistan'dan gelgen öğrenciler için bir indirim var mı? Uludağ için mi istiyorsunuz? Yoksa bütün turlar mı? Bizden alacağı bütün turlar mı? Hani Kapadokya, Uludağ, Kartepe, Ödemiş. Bütünü olsa güzel olacak. Bizim Bodrum, Fethiye, Ölüdeniz, Antalya, Kapadokya. Hani çok turumuz var. Ayvalık, hani konaklamalı da günübirlik de çok turumuz var. Hiç sorun değil. Hepsi için yaparız. Hepsi için de güzel fiyatlardan yardımcı olurum sizin. Dostlar, istediğinizdir. Bilgisayar turu atalık edelim olsanızlar. Bizim studentlerine indirim var, skitka var. Келестерде мен Global Students'ten келдим деп сөйлөйсүздөр. Болду. Биз көптөн күткөн Улудакка барып жатırmız. Бизге Венералар Казакстандан келген кездеги биринчи план со Улудак эди. Бирок биринчи икаметти бүтүрүп алайык дедик. Сосын булар ауырып келди. Үйдө баары ауырып чыкты. Кстати, осы турайда биз Бальзага бардык, со осы Турциядағы медицина туралы видео түсірдім. Сол видео шығады скоро, соны айта кетейін анонс ретінде. Дәрілердің бағасы қанша? Больницаға барған кезде біздің страховкамыз не жабады, не жаппайды, сол туралы жақсы видео. Тоқшым көп айтпай қояйын. Соны көріңіздер. Біз қазір Учөлге қарай келе жатырмыз. Автобус осы жерден алып кетеді. Біздің үйге жақын. Енді бұл қаладағы көп үлкен-үлкен жерлерден остановкалары бар, сол жақтардан алып кетеді. Каршаякасы бар ма, қонақ бар ма, енді оның бәрін айтпай қойын. Ең главное, біздің общагаға жақын, біздің студенттердің Эгей университетінің қасында бір остановкасы бар, сол жерден алып кетеді. 12 жарымда, 1 жарымда, 3-те әр остановканың өзінің уақыттары бар, сол кезде алып кетеді. Birinci келген жер ол завтрак ішуге. Қазір көрсетем, завтракта не бар. Оның бәрі біз алған билеттің ішіне кіреді завтракта. Жүрек жалап алғанға самый раз нәрселер. Осын жеп алып, осы күшпен сразу Улудакка кетіп қаламыз. Түбеге шығу адам басы 70 лира. Өте керемет. Қымбат емес.
жанына маған келмейдің дымда да қылма. Ты готов? Да. Кеттік. Классно? Я уже тут так думаю, просто я пап. Қысқаша айтып кететін болсам, бізге негізі мынандай лыжи бана стоимостьқа кіреді, бірақ біз алмадық оны. Шаң қалдық. Мам, ты хочешь? Да, конечно. Ты попробуй, это же классно. Баба, что купа, хорошо? Порфаем всем барсын. Декат, декат. Alışveriş merkezi. Biz gaz Bursa'damız. Nacakta Şekri Bursa degen kafeden Eskender jeb aldık tamak. 100 lira boldu. İki adamga, bir adamga 50 lira. So suşnyakmen birge Eskender. Jaqsa jeb aldı 100 lira. 3200 tenge bolchaytsa tengemen. Kazir endi kutup jatırmız. Adamların bäri tamak ışıp bolsa. Baska bir jerine baramız osı Bursa'nın içinde. Ай, мен ята зезе отырап тобыз. Жалпы ұнады бүгінгі тур. Негізі біз бір күндікке келдік. Қонатында турлары бар. Konaklama turu. Uyakta mesela bugün Ostan çıkandan kim barasa gasinsağa. Bursa'da biz Bursa'da jumız. Bursa'da gasinsağa jatastarda ertesinde Bursa'nın bağınağı muzeyleri, meşitleri, tarihi yerlerin aralatıp, içine kırgızıp, sonday turu aralatat. Sosun keşkisin qaytat. Erten keşke qaytat olar, konatındır. Bırak biz na balaşağa men oydu. Kırıp çıkıp, kırıp çıkıp жүргенге бір шығып кетеміз ғой дедік та. Қой біз главны қар көріп біттік сөйтіп. Кіруі 20 лира. Адам басы 20 лира ол 600 теңге ма? 640 теңге. Не пісірат, бауырсақ пісіратыр ма? Ішінде не бар бұның? Пейнер. Ішінде не бар? Пататес, пейнер. Спанак. Қач фиаты? 20. 20, тама. Biz келдік Бурсадан демалып үйге Венера келе салып сабағын оқып отыр. Ертең понедельник сабақ. Демалсан кейін оқыған қалай екен? Бір түрлі ма? Не жазарын білмейатырмын. Не жазарын білмейатырмын дейді. Егер де экономда банағыз 8000 теңгеге ғана баратын болсаңыздар, ішінде бана шаңғыларыңыз бар, барып қайтатын жолыңыз бар.
Одан қоса завтрак бар, соның бәрі 8 теңге. Өздеріңізбен бірге обед апарсаңыздар болады. Сөйт обедті той жеп алсаңыздар, кешкісін бері қарай шығасыздар. Түнде уже үйде боласыздар. Алдыда енді осы тур агентствамен бірге Каппадокияға, Анталияға көп екен енді бұлардың турлары. Солармен бірге барамыз деген ойдамыз. Бізге ұнады, принципе арзан және скидка жасап берді бізге. Осы біздің семьяға 100 лира скидка жасады. Обедіміз былайша айтқанда тегін болды. Завтрак тегін болды, обедіміз де тегін болды. Менің бір де таңғалып тұрған нәрсем бағанағы завтрак, аренда, шаңғының арендасы, автобус барып қайтқанға, еще ол жақын жер емес қой, 380 км. Сол жаққа барып қайтқанға соның бәрі 8000 ақ теңге. Мен ана скидка сұраған кезде қанша процент скидка жасайық деген кезде мен көп сұрауға ұялдым. Так-так өзі арзан ғой, 8000 теңге. Ал енді келесі видеоларда кездескенше, біздің видеоларды күтіңіздер. Қызықты, полезный видеолар көп болады алдыда. Жақсы.